Аурыс драматә театр ахыбра иазкӡомызт аԥсуа режиссиор қәыԥш ифильм «Ацҳа» аӡыргарахь иааз ахәаԥшцәа. Урҭ зегьы реизара игәы хыҭ-хыҭуа илаԥш ахигон арежиссиор Наур Гармелиа. Ҭабуп шәахьымҩахыҵыз. Акиноҭышәаҩцәа рҿы ирҳәоит, аекран убз уже адҿаҳәалаӡом ҳәа, убри аҟнытә сыбз аҿасҳәалаӡом, шәааи акино ҳахәаԥшып, ҭабуп. Афильм асиужет ала, 10 шықәса зхыҵуа аҷкәын иаби иареи еицынхоит қыҭак аҿы. Аб дычмазаҩуп, аха адгьыл дықәаарыхуеит, арахә анҵаны ирымоуп, ашә хырхуеит. Аҷкәын аџьармыкьаҿы иҭиуеит ашә, уахь данцо, дырроуп ацҳа. Уи ацҳа афильм аҿы асимволтә ҟазшьа амоуп. Аӡ ду урызго мацарам ацҳа. Ацҳа иаҩнашоит ҩ-дунеик. Аҷкәын иаби иареи ахьынхои, егьырҭ ицәтәыму ауаа ахьынхои. Даара угәы ухьуеит абри афильм анубалак. Аԥсуара иазкуп иара, абри ажәытәан нас иаҟаз ауаа рхаҿсахьа ааԥшуеит. Аха хәыҷык иӷәӷәаҵәҟьаны угәы унархьуеит иара. Ихьанҭоуп. Алаӷырӡ ҟамлакәа иҟалаӡом, исгәалашәо уи аибашьра. Даараӡа сгәы иаанагоит, ирықәҿиеит ҳәа иҟарҵаз, аринахысгьы ақәҿиара дуқәа рыдысныҳәалоит. Иара аҷкәын баслахәтәуп, ҳаргьы ҳбыслахәтәуп. Афильм, са ишызбо ала, абри ухы, угәы, уда, ушьа иҭысуеит цәгьала, уарҵысуеит. Даара ибзиан иԥшаауп ахы, ахьӡ, излазбо ала. Сара афильм схы-сгәы иҭысит, иҵегь азхәыцра сҭахуп. Ҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Аҩыза аҟазаҩ дыԥшааны аҭагылазаашьа ахьирҭаз, ацхыраара ахьирҭаз, аԥсуара ацәа хаҵаны Урыстәыла еилыркааратәы ҳарҭгьы ҳгәы аҟынӡа алаӷырӡқәа ааит азал аҟны. Афильм аҿы иҟаӡам адиалогқәа. Арежиссиор Наур Гармелиа аицәажәарақәа рыда акино убас аҭыхра илшеит, ажәақәа анымыцхәу аҵакы аилкааразы. Афильм аҭыхрақәа мҩаԥысуан Гәыԥ ақыҭа, Тҟәарчал, Аҟармара. Уа инхо ауаа роуп афильм аҿы ихәмаруагьы, профессионалтә актиорцәа. Сара сандухалак иаалылаԥшуа акино аҭыхра сҭахуп. Аҵак ҷыда аман арежиссиор изы иусумҭа Аԥснытәи ахәаԥшҩы ишидикыло. Са сзыҳәан ихадан, еиҳараӡак исзыхадан Аԥсны азы ахәаԥшҩы ишидикыло. Сгәы иаанагоит, ауаа ибзианы ирыдыркылеит. Насгьы аԥсацәа иаҳдыруоуп, иаҳбо, егьи даҽа ҳәынҭқаррақәа рҿы ианахәаԥшуа, даҽакалоуп ишрыдыркыло, убри избар сҭахын. Иара аҭоурых, исхәыцыз ауп уи, уи заҟаӡамызт, аха схәыҷра сгәы иҭаз акәын иаасырԥшырц исҭахыз, сцәанырра. Афильм аҭыхрақәа рхыркәшамҭаз аимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ирыдҵаалаз Наур Гармелиа ацхыраара ирҭеит уи аӡыргареи аԥхьарбареи реиҿкаараҿы. Аԥсны аҟазара злоу аҿар рыдгылара хықәкыс измоу аимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит зҟазара уазҿлымҳахаша аҿар ишрызҳауа ҳтәылаҿы. Абри аҩыза аԥхьарбара аиҿкаара ҳаналагоз ҳгәы иаанагаӡомызт абас хыԥхьаӡара рацәала ауаа ҳшымҩахыҵуаз. Аҟәа иҟоу азалқәа иреиҳау иреиуоуп аурыс театр азал, аха уигьы азымкӡеит, ҵак ду амоуп абас еиԥш иҟоу арежиссиор қәыԥш абри аҩыза аҩаӡарахь дахьнеихьоу, анаҩсгьы изеиӷьаҳшьоит хымԥада ақәҿиара дуқәа. Афильм «Ацҳа» макьана ателехәаԥшрала адырбаразы азин ыҟаӡам. Шықәсык аҩныҵҟа уи ӡырыргалоит еиуеиԥшым афестивальқәа рҿы, аха уажәнатә еилкаауп уи азҿлымҳареи ақәҿиарақәеи шазыԥшу. Мызкы аԥхьа Наур Гармелиа иусумҭа аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит Ханты-Мансийск имҩаԥысыз акинодебиутқәа рфестиваль аҿы. Амра Амҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.